Fënsteren, Dieren a Parquet. Mat de Schräiner vu Rinnen sidd Dir op der sécherer Säit. Kuckt op rinnen-clervaux.com, och Sonndes nomëttes op. Den rtl Journal mat haut dësen Haaptiwwerschrëften, Déi russesch Arméi kämpft sech un déi ukrainesch Haaptstad Kiew erun. Zu Lëtzebuerg manifestéieren e puer 100 Leit géint de Krich an der Ukrain. D'Diddelenger Autobunn gëtt vun zwou op 3 Spueren op béide Säiten ausgebaut. Dëse Weekend hunn d'Preparatiounsaarbechten ugefaang. A Walfer heescht de Gewënner vun der Coupe am Dammebasket. Si schloen Diddeleng mat 64 op 58. Gudden Owend am Journal. Et dierft e surreaalt Gespréich gewiescht sinn, dat de franséische President Macron an den däitsche Kanzler Scholz de Mëtteg mam Wladimir Putin gefouert hunn. Amplaz vun der ugestriefter Wafferou kruten déi zwee Staatscheffen dem russesche President seng ganz eege Vue vun der Situatioun duergeluecht. Eklatant Verstéiss géint dat humanitäert Vëlkerrecht huet de Wladimir Putin der Ukrain virgehäit. De Mann, deen Ziviliste keng Fluchtméiglechkeete gëtt, Spideeler a souguer Maternitéen zerbomme léisst, reprochéiert der ukrainescher Arméi ënner anerem, Zaldoten als Geiselen an Zivilisten als mënschlech Schutzschëlder ze benotzen. D'Fakte vun dësem Dag, Petz Bartz, schwätzen eng aner Sprooch. Wéi sou dacks schonn an de leschten zwou Wochen ass Kiew och haut de Moien erëm mat de Sireenen erwächt, déi Loftattacken ukënnegen. A kuerz drop stounge russesch Invasiounstruppen och schonn erëm an arméierten Ausenanersetzunge mat der ukrainescher Resistenz. Déi russesch Militärunitéiten hunn et virun allem op Fluchhäfen ofgesinn, fir zukünfteg Waffeliwwerungen un d'Ukrainer ze verhënneren. Moskau huet gewarnt, datt Transporter vu militäreschem Equipement fir d'Ukrain legitim Ziler wieren. Haut huet sech och e Busconvoi mat Hëllefsgidder op de Wee gemaach, fir duerch e Korridor op Mariupol ze kommen an ze probéieren, Awunner ze evakuéieren. Ronn 1.600 Zivilisten hunn déi 12 Deeg Blockad vun der Stad bis ewell net iwwerlieft. Zu Melitopol am Südoste vun der Ukrain hätte russesch Truppen eng Grupp vun 10 Mann de Buergermeeschter entfouert. Op der Plaz vun der Stad hu Bierger géint de Kidnapping duerch déi russesch Besatzer manifestéiert. An zu Odessa um Schwaarze Mier, dat bis ewell nach gréisstendeels verschount blouf vun de Verbrieche géint dat ukrainescht Vollek, ginn d'Stroossen zu Panzerbarragen. Vill Awunner hunn d'Stad mëttlerweil verlooss, well och do eng Offensiv erwaart gëtt. Fraen a Kanner kënne fort, Pappe musse bleiwen a ginn agezunn. An zu Trieste an Italien huet d'Police déi 530 Milliounen Euro Superyacht vum russeschen Oligarch Melnitschenko confisquéiert. De Melnitschenko steet op der Sanktiounslëscht vun der EU, well en zum aflossräichen Donstkrees ronderëm de Wladimir Putin gezielt gëtt. Blo-giel Fändelen hunn de Mëtteg nees an der Stad dominéiert. Um siwwenzéngten Dag vum Krich an der Ukrain hunn op der Clairefontainesplaz e puer 100 Leit fir de Fridden a géint d'Gewalt manifestéiert. D'Lynn Cruchten war fir eis op der Plaz. Et si Bierger mat ukraineschen Originnen, Awunner aus Lëtzebuerg, déi hir Solidaritéit wëllen zum Ausdrock bréngen an zum Deel och Leit, déi bannent den zwou leschte Woche selwer aus dem Krichsland geflücht sinn, déi sech haut an der Stad zesumme fir en Enn vun der bluddeger Gewalt an Osteuropa staark gemaach hunn. Als Lëtzebuerger, als Europäer, als Matgrënder vun der NATO kënne mer nëmmen op der Säit vun der Ukrain stoen. All Kéiers wann ech iwwer eng Stad héieren oder Bombardementer, froen ech mech direkt, Kennen ech do een? Wien ass do? Mee am Moment ass et éischter, Wéi vill Mënschen goufe blesséiert? Wéi vill Mënsche si betraff? Ech denken, et ass ewell esou, datt et sech uspiert, wéi wann et meng eege Famill wier. Même si si c'est une situation très difficile et très triste pour nous. Quand même euh, elle a réussi de réunir tous les Ukrainiens, en plus euh, les Européens autour de ce problème qui est arrivé. Mes frères ukrainiens, nous sommes syriens, nous sommes avec, avec vous. Mat de Manifestante war de Mëtteg och kuerz de Premier Xavier Bettel. Un hien, grad ewéi un d'Politiker europawäit, gouf sech och adresséiert. On veut bien qu'il soit, qu'il y ait un message clair qui soit transmis au peuple ukrainien, un message de support et non seulement les supports humanitaires mais aussi militaires. Et hätt ee momentan nämlech wéineg Hoffnung, datt de russesche President Putin bereet zu Friddensgespréicher wier an dem Krich wéilt en Enn setzen. Der Asbl LUCRAINE no wieren bis ewell iwwregens schonn eng 600 ukrainesch Flüchtlingen zu Lëtzebuerg ukomm. Dovun hätt d'Associatioun der ronn 200 op eege Fauscht heihinner bruecht a logéiert. Jo, d'Solidaritéit mat den Ukrainer ass den Ament ganz grouss. Et misst een awer oppassen, datt ukrainesch Flüchtlingsfraen op Dauer net an d'Ausbeutung duerch d'Aarbecht oder sexuelle Mënschenhandel rëtschen. Do virdrun huet d'Jessica Lopes, Assistante sociale bei der Asti, de Mëtteg am Background um Radio gewarnt, Lëtzebuerg wier schlecht opgestallt, fir esou Risiken ze verhënneren. Besonnesch Fraen ouni europäesche Pass wären extrem vulnerabel. An dass déi Fraen zum Beispill systematesch, wa se bei d'Police sech mellen, fir Plainten ze maachen, bei der Direction de l'immigration verrode ginn, an ouni Garantie, dass déi Plainte iergendwéi aboutéiert. An dann huelt, hëlt d'Victime de Risiko jo net. Dat heescht, wa mir kucken, wa mer soen, okay, 2020 hate mer 10 Victimme vu Mënschenhandel, dovunner waren der 8 Männer, dat spigelt d'Realitéit um Terrain iwwerhaapt net. Also dat ass net d'Realitéit, dat gesi mir an eise Permanencen. Ganz schwéier ass et, Fraen dozou ze bréngen, Plainten ze man. Jo, d'Thema vun der Radiosemissioun waren déi aktuell Krisen aus der Siicht vun der Geschlechtergerechtegkeet. Matdiskutéiert hunn och de Sylvain Hoffmann, Direkter vun der Chambre des Salariés, an d'Aline Müller, Direktesch vum sozioekonomesche Fuerschungsinstitut LISER. Déi ganz Emissioun kënnt der op rtl.lu lauschteren. Jo, och um nationale Kongress vun Natur an Ëmwelt war de Krich an der Ukrain de Moien e Sujet. D'Naturschützer fäerten, datt duerch dës nei Kris alles anescht an den Hannergrond geréit, och d'Klimakris. Dobäi hat deen neiste Rapport vum Weltklimarot jo erginn, datt d'Zäitfënster fir eng liewenswäert Zukunft op der Äerd ofzesécheren amgaangen ass zouzegoen. Also séier a konsequent muss agéiert ginn. D'Angscht ass einfach, datt d'Prioritéiten elo komplett ewech ginn. Et hat een d'Hoffnung, datt eventuell de Green Deal vun der EU, datt aner Initiative géingen an déi richteg Richtung goen. Elo denken ech, elo fäerten ech, datt en Halt kënnt a mer kréie gesot, mir hunn 10 Joer nach fir ze reagéieren, duerno ass et ze spéit. Ech fäerten, datt déi 10 Joer verpasst ginn. Den éischten Tour vun de Presidentiellen a Frankräich ass muer a 4 Wochen. D'Walcampagne dréint op vollen Touren an d'Kandidate reese kräiz a queesch duerch den Hexagon an Outre-mer fir Stëmmen ze fänken. Bei de Rendez-vouse mat de Wieler kënnt et awer och ëmmer erëm gär zu Iwwerraschungen. Méi dozou an aner international Noriichte vum Petz Bartz. Bei der Arrivée op Stëmmefänk zu Moissac am Tarn-et-Garonne gouf den Éric Zemmour, de Kandidat vun der franséischer Extrême Droite, haut de Moie fréi mat engem Ee op de Kapp begréisst. Den eeleren Här, deen d'Iddi hat, huet sech duerno misse mat de Gendaarmen ënnerhalen. Fir de Zemmour wor et awer eng Geleeënheet fir erëm eng Kéier op d'Televisioun ze kommen. Seng Sondagewäerter leie grad mol bei 12,5 Prozent. On voit de quel côté est la violence, on voit de quel côté n'est pas la violence, c'est tout. Il y a des gens qui, qui ne supportent pas le débat démocratique et qui, euh, comme ils ne peuvent pas convaincre les Français, ils emploient euh, des moyens violents. C'est pas mon cas, voilà, c'est tout. Géint 9 Auer haut de Moien hat e Mann mat engem Messer zu Marseille 3 Polizisten attackéiert. E gouf kuerz drop mat Schëss op de Buedem bruecht an ass ëmkomm. E wier der Police net bekannt gewiescht a bei der Justiz gouf et och keen Dossier. Bis ewell wor näischt gewuer ze ginn iwwert eng Motivatioun. An den Acteur Alec Baldwin huet an den USA viru Geriicht nach eemol ënnerstrach, net responsabel ze sinn an der Affär vun den déidleche Schëss um Set vun engem Film. Am Oktober d'lescht Joer wor eng Mataarbechterin an New Mexico ëm d'Liewe komm. De Baldwin hat d'Waff am Grapp. Hie kéint awer och net erugezu ginn, fir Schuedenersaz ze bezuelen. Säi Kontrakt schützt hien viru finanzieller Responsabilitéit. Et sollt vill méi gekuckt ginn, wie schaarf Munitioun matbruecht huet op de Set, sou de Baldwin. D'Ëm an Ausbauaarbechten vun der A3, e Mammutprojet, batter néideg an awer en Albdram fir jiddereen, dee reegelméisseg op der Diddelenger Autobunn ënnerwee ass. Op enger Längt vun 12 Kilometer gëtt d'A3 op béide Säite vun zwou op 3 Spueren ausgebaut. D'Preparatiounsaarbechten sinn dëse Weekend ugelaf. De Christophe Hochard erkläert, wat dëse Grousschantje mat sech brénge wäert. Diddelenger Autobunn, moies fréi Direktioun Stad Lëtzebuerg, quasi rien ne va plus op der ganzer Längt. Dat selwecht Bild am spéiden Nomëtteg, dann Richtung franséisch Grenz. Zënter Joren ass d'A3 mat Autoen iwwerfëllt. Eng drëtt Spuer bauen, dat soll d'Léisung vum Problem sinn. Dës zousätzlech Spuer ass allerdéngs nach laang net fir jiddereen gemënzt. Et gëtt eng drëtt Spuer bäigebaut an déi soll ebe multimodal genotzt ginn. Dat heescht, déi gëtt herno reservéiert fir de Covoiturage, dat muss een zu 3 am Auto si fir drop ze fueren, an d'Bus a fir d'Bussen. Firwat maache mer dat? Majo, et ass ganz einfach, Wa mer elo géingen higoen, mir géinge vun zwou Spueren haut einfach op 3 Spuere goen a mir änneren näischt un der un der Notzung vun der Spuer, da geet 3 Spueren och net duer. E Méindeg fänkt déi éischte Phas vun den Ëmbauaarbechten un. Geschafft gëtt vum Gaasperecher Kräiz Direktioun Aire de Berchem. Dës Aarbechten hunn dann och Repercussiounen op den Trafic. D'Spuere ginn ageengt an et kann een nëmme mat 70 km/h fueren, aus Sécherheetsgrënn. An, mee mir brauchen natierlech och Plaz fir ze schaffen. Dofir gëtt dann och d'Pannespuer gëtt zougemaach. Déi gëtt genotzt fir eben do kënnen ze schaffen. Deen eenzege Risiko, dee mer natierlech lafen, deen natierlech méi grouss ass, dat ass, well d'Pannespuer net méi do ass. Dat heescht, wann en Accident geschitt, da riskéiert de Stau natierlech méi schlëmm ze ginn. An duerfir ass et och esou wichteg, datt déi Vitess erofgesat gëtt, datt mat 70 wierklech gefuer gëtt. Dat wäerte mer och relativ streng kontrolléieren, well dat ass d'Garantie, datt och herno Fluiditéit bleift. Schonn dëse Weekend lafen d'Preparatiounsaarbechte fir dëse Riseschantjen. Wat mer elo de Weekend maachen, dat si Marquage-Aarbechten. Deen, dat muss jo ugepasst ginn, dat Ganzt muss ugepasst ginn un déi nei Streckeféierung, un déi nei Spueren, déi verlafen, déi ageengt gi sinn. An et gëtt och eng Leitplank aus Bëton, déi gëtt och installéiert. Net wäit ewech vun der franséischer Grenz gëtt eng Wëldbréck gebaut. Dës Aarbechten hunn och schonn ugefaangen. 90.000 Autoen benotzen all Dag d'A3, Diddelenger Autobunn. A wann herno hei den de Fait, datt ech am Covoiturage fuere, mer esou e grousse Bonus bréngt, da wäert dat och genotzt ginn, well et finalement och e wichtegen Axe ass fir d'franséisch Frontalieren. Et geet jo haaptsächlech ëm déi. 5 Joer daueren d'Ausbauaarbechten. Enn 2027 solle se ofgeschloss sinn. De Käschtepunkt beleeft sech aktuell op 356 Milliounen Euro. Dat neit Covid-Gesetz, dat elo a Kraaft ass, bedeit e grousse Schrëtt a Richtung Normalitéit. Op de meeschte Plazen muss een elo keng Mask méi droen. Dat selwecht gëllt fir den obligatoresche Covid-Check. Domat dierft och d'Nuetsliewen zu Lëtzebuerg weider op Toure kommen. Fir déi Responsabel vun der Sécurité routière bedeit dat no zwee Joer Quasi-Paus d'Leit nees verstäerkt op d'Gefore vu Vitess an Alkohol ze sensibiliséieren. Iwwerdeems de Raoul, de Chauffer vum Owend, seng 20 Joer feiert. Jeannot Ries. 20 Joer sinn et hier, datt dës Affiche laanscht d'Lëtzebuerger Stroossen opgehaange gouf, Roule Raoul. Dat op engem Ament, wou praktesch een déidlecht Verkéiersaccident vun zwee an der Nuecht vun Samschdes op Sonndes geschitt ass, mat virop dem explosive Cocktail Vitess-Alkohol. Fir de Chaufferen an d'Gewëssen ze rieden, weist de President vun der Sécurité routière Paul Hammelmann deemools d'Doudesannoncen aus der Zeitung. Op dir Säit do ass keng aner Doudesannonce wéi Verkéiersaffer. Zanterhier hunn d'Mentalitéiten ouni Zweifel evoluéiert, Sputt no uewen bleift awer. Bei Alkohol a Vitess koum mat der Zäit de Smartphone. Educatioun, Sensibilisatioun bleiwen néideg, nieft der Repressioun. Mir waren am Ufank am Fong Pionéier. Do ass et nach kee Punkteführerschäin ginn, den Taux d'alcoolémie war nach bei 0,8. An esou hunn déi Saachen anenee gegraff. A wéi et da bis och um legislative Plang virugaangen ass, du ware mir scho prett an du war de Raoul am Fong schonn etabléiert an de Chauffer fir den Owend war schonn e Begrëff. Déi éischt Campagnen hu sech u Chauffeure vun 18 Joer ugeriicht. Mat der Zäit goufen dunn och déi Jonk vu 16 Joer un mat sensibiliséiert. Wann et drëms geet, de Chauffer vum Owend ze designéieren, dann hunn nämlech all déi, déi mat um Tour sinn, hiert Wuert matzeschwätzen. Dat gëllt och haut um Owend, op deem d'Maske falen, op deem Lëtzebuerg nees fräi feiere kann. Mir hate lo zwee Joer e bëssen e bësse Paus. Dat wëllt net heeschen, dass net gedronk ginn ass, dass eben doheem gedronk ginn. Mee fir eisen Dossier war dat gutt, well d'Leit am Fong net gefuer sinn. Awer elo musse mer eis och erëm, eis nächst Campagnë wäerten och erëm méi op d'Partyliewen ausgeriicht sinn, wou wou d'Leit erëm méi zesummekommen a wou erëm d'Leit méi op de Stroosse sinn. Cool sinn, feieren, relax sinn, jo, awer ouni een ze vergiessen. Jo, et ass wichteg Spaass ze hunn am Liewen, mee et ass awer och wichteg säi Liewen net dobei op d'Spill ze setzen. Sou dee Mann, deen dem Raoul fir säin 20. Anniversaire e Lifting verpasst huet. An um Enn nach de Sport. Am Basket ginn haut d'Coupe-Finalle gespillt. Optakt hunn d'Damme gemaach. Diddeleng ass do als grousse Favorit géint Walfer an de Match gaangen. Déi Walfer Dammen haten awer e gudden Dag erwëscht a waren an der Hallschecht vir. Och nom drëtte Véierel hat d'Residence nach ëmmer 13 Punkten Avance. Um Enn huet Walfer fir d'Iwwerraschung gesuergt a gewënnt de Match mat 64 op 58. An elo um véierel op 8 gëtt d'Finall vun den Häre gespillt. D'Fiels trëtt do géint Esch un. Mir iwwerdroen de Match live hei elo direkt nom Journal. Virdrun ass et awer nach de Bléck an d'Kinoen an op d'Wieder. Iech en agreabelen Owend, Äddi a wann der wëllt, bis muer. Ech sinn de Cyber Piper. Ech si virun 17 Joer gebaut ginn. Kreativ sinn an dobäi seng ganz eege Weeër goen. Ob Pickege Pit, Ackermann oder Cyber Piper, de Pit erfënnt a versetzt sech a Personnagen, léisst Poppen danzen, huet eng musikalesch Oder a verbréngt säin Alldag zum Deel an der realer, wéi och an der virtueller Welt. D'Pafendall am Second Life war natierlech en edukative Projet, wou d'Kanner konnte mat Computeren an de Second Life goen, e Personnage iwwerhuelen an do hir Erfarunge maachen. Mënschen a Geschichten, e weidere Portrait aus eiser Serie, dëse Sonnden um 7 hei op rtl. En Doheem ass méi wéi just 4 Wänn. Et ass do, wou d'Liewen ufänkt. En Doheem bedeit Gebuergenheet, wou Wënsch zu Erënnerunge ginn an Dreem zu Wierklechkeet. Heiansdo fillt et sech gutt u fort ze goen an nach besser heem ze kommen. Mee wou och ëmmer een ass, doheem ass ee Stéck vun dir, eng Plaz déi just du kenns. Somewhere only we know. Op der Flucht virum Krich an der Ukrain hunn am Moment iwwer zwou Millioune Mënsche keen Doheem méi. Dës Mënsche brauchen elo eise Support. Hëlleft och Dir an ënnerstëtzt d'Hëllefsorganisatiounen, déi sech fir si asetzen. D'Kontosnummere fannt Dir op rtl.lu. Rtl seet Merci fir Är Generositéit an Är Hëllef fir d'Ukrain. Déi lescht Ticketen fir d'Véierelsfinallen ginn elo verspillt. D'Favoritten schielen sech esou lues eraus. Wie packt et nach an d'Ronn vun deene leschten 8? Op rtl 2 weise mir iech d'Matcher Manchester United géint Atletico Madrid en Dënschden a Juventus Turin géint Villarreal e Mëttwoch, ëmmer owes live vu véierel fir 9 un. Dës Matcher ginn Iech presentéiert vun Hotels.com a Mastercard, den offiziellen UEFA Champions League Sponsoren.